Тыва авианың баазазынга читкен вертолётту дилеп, Тывазы-биле тургустунган штабтың ээлчеглиг хуралын Тыва Республиканың Чазак Баштыңы Шолбан Кара-оол удуртуп эрттирген. Аңаа бүгү дилээшкин ажылдарында харыы туттунган албан организацияларның удуртукчуларындан аңгыда вертолётка чораан улустуң дөргүл-төрелдери база киришкен. Хуралдың эгезинде Шолбан Кара-оол вертолётка чораан улустуң төрелдери, чоок кижилери чорудуп турар дилээшкин ажылдарынга хамаарыштыр кылып турар хемчеглерни болгаш шын медээлерни билген турар ужурлуг дээрзин дыңнаткан. Байдалыңарны дыка эки билип тур мен. Ынчангаш мырыңай чугаалашкан чүвевистиң кол утказы база ооң дугайында болган. Чугаалашкан чүвениң кол утказы дээрге ам черле бо мындыг погода болгаштың, бойдузувус мындыг турда, черле ам-даа күштелип, ам-даа салбайн көрүңер деп, ону дилээн болуп турар. А мында арай берге чүве дээрге-ле шупту акша-көренгей бистиң резервивис-даа баштай эртип турар болуп турар, ынчангаш ол чүвениң ам түңү арай эвээжи мындыг болуп турар. Ынчангаш азырбас мен ол акшаларны болза мен тып бээр мен, ам-даа күүседиңер, ам-даа кылыңар деп, шак мындыг болза чугааны кылып турар бис бо. Оон өске чүве дээрге болза, адаандан бо хөй аңчылар, арга иштинде болза ажыл-агыйны кылып турар кижилерни, ол кижилерге болза ам бис мындыг кыйгырыг кылып турар бис бо. Мээң бодум таламдан болза чарлал кылдыр кылган чүвем дээрге-ле ол вертолётту тып берген кижиге 500 муң акшаны төлээр мен деп мындыг аазаашкын кылып турар мен. Декабрь 31-ге чедир болдунар шак мындыг чүвени кызып шыдаптар кижи бар боор чүве болза, бо мээң кыйгырыымның болза түңү декабрь 31-ге чедир күштүг болур деп чүвени чугаалап тур мен. Ам ону чүге чугаалап турарым дээрге-ле, аргада бо хүн ам аңчыларывыс ол киштеп, аңгы-аңгы бодунуң ажылының талазы-биле болза үнүп эгелээн, ынчап бээрге ол кижилерни ол вертолёттуң ужуп турган районунче углаар деп бодал-биле алгаштың, шак мындыг болза кыйгырыгны кылып турарым бо. Оон аңгыда чазак даргазы вертолётту дилээрин узадырынга кывар-чаар чүүлге акша-хөреңги негеттинип турарын база чугаалаан. Дилээшкиннер кылып турар тайгаларны эки билир онза байдалдар яамызының камгалакчыларын болгаш арга-даамал ажылдакчыларын киржилгези база херек бооп турарын ол дыңнаткан. Ол үнүп турар аңчыларны болза удуртуп турар ындыг штаб тургузуп каап көрүңер деп турар. Чүгле анаа улустуң анаа аңчылап баштап чорааштың болза душ бооп таваржып кээринде эвес. Явыл ол ажылдап турар кижилерни бо районче углап көрүңер. Ону углаарда болза оларны штаб кылдыр, мындыг GPS деп турар шак мындыг инструментини болза холунга тыпсып берип туруп көрүңер, улустуң кайда, кайы чүвени болза көрүп каапканын, кайда болза көрбейн кылаштап эрте бергенин деп турар, ол районнуң болза ындыг планын, схемазын болза ярып туруп, кылып туруп көрүңер деп шак мындыг болза дилегни кылдым. Мен бо Москвага барып чорааштың болза министр МЧС мында силерге азааным мында таварыштым. Ооң соонда бир дугаар оралакчы, МВД-ниң бир дугаар оралакчызы-биле таварыштым. Ол чугааның кол утказы дээрге-ле ам бо СНЕС-те кылып турар кижилерге бирээде болза черле хүндүткелдиг боорун, ийи дугаарында болза мында силерниң чугаалап турганыңар аайында болза бо аңгы-аңгы дидир-дидирлер талазы-биле болза ажылды черле күштелдирип, ону кылып билир кижилерни болза черле бо ажылче болза эки хаара тудуп, кылып көрзүн деп айтырыг болгаш, оон ол Красноярскиде дидир-дидир дугайында болза, ол чүве кайы хире күштүг чүвел, шынап-ла ындыг чүве көрген чүве, көрбээн чүве деп чүвениң дугайында таваржып турган кижи мен ол сайыттарга-ла. Таваржырымга ам дорту-ла чугаалаар чүве болза, силерге нааштыг-даа эвес. Красноярскиде ол бо Минусинский дожунда ол чугаалап турган кижиниң ол известиеде улуг чүү-даа манаан ажыы чок дээр чорду. Ол кижи арай-ла ындыг бодунуң сагыш-бодалы-биле арай четпес-четпес эвес шак ындыг байдалдыг кижи чугааланып турар. Ынчангаштың ол чүвеже улуг мананган ажыы чок. Бистиң чогум кижилеривис болза ам тайгага ай-айы-биле болза чурттаптар ындыг байдалды болза мен дыңнап көрүп чораан кижи мен. Ынчангаш дөмей-ле эмин эртер муңгаралга алыспайн, дилээр байдалды болза эки күштелдирер-ле безин. Октябрь 10-дан бо үеге чедир 168 ужудуушкуннарны кылган. Ужудукчулар 495 шак ужуткан. Барык 60000 дөрбелчин километр девискээрни хынап көрген, ооң иштинде 8300-үн катап база хынаар ужурга таварышкан. Вертолёттуң Красноярск крайның девискээринде кээп дүшкен деп медээ бадыткаттынмаан.